Íranir skutu 200 eldflaugum á borgir í Ísrael í kvöld. Árásin kemur beint eftir innrás Ísraela í Líbanon sem hófst í nótt. Rétt fyrir eldflauga árásina skutu hryðjuverkamenn 6 til bana í Tel Aviv. Eftir stigmögnun síðasta sólarhringin gæti mannfall í komandi átökum tvímælalaust orðið svipað og á Gaza, segir sérfræðingur í málefnum Mið-Austurlanda. En þetta er bara rétt að byrja. Hvassahraun góður valkostur fyrir flugvöll að mati starfshóps sem skoðað hefur málið fyrir innviðaráðuneytið í hálfan áratug. Elds umbrotareikinni skaga breyti þar engu Fjölskylda mannsins sem lést eftir að hafa fallið ofan í sprungu í Grindavík í byrjun árs vill að allir þættir verði rannsakaðir. Vinnueftirlitið dregur upp dökka mynd af aðdraganda slyssins í nýrri skýrslu. Miðflokkurinn bætir við sig í nýjum þjóðarpúlsi Gallup og fengi 19% en sjálfstæðisflokkur tapar fylgi og fengi 14%. Stuðningur við ríkisstjórnina sá minnsti frá upphafi. Komið sæl. Íran gerði í kvöld stóra eldflauga árás á Ísrael. 200 eldflaugum var skotið á loft og voru loftvarnarflautur þeyttar allt Ísrael. Árásin var gerð aðeins nokkrum klukkustundum eftir að Ísraelar réðust inn í Líbanon. Bæði höfuðborginni Tel Aviv og Jerusalem og reyndar víðar Ísrael var almennum borgurum skipað að leita skjóls. Sprengju gnýr ómaði í gegnum loftvarnarflauturnar þegar eldflaugunum var grandað einni af annari. Bandaríkja her aðstoðaði Ísraela við að verjast árásunni. Svo virðist þeim allar eldflaugurnar hafi verið skotnar niður en mögulega hefur brak úr þeim valdið tjóni einhverstaðar. Tveir almennir borgarar særðust lítillega í árásinni að minnstakosti. Íranir gerðu samskonar árás í apríl. Þá var eldflaugum skotið að Ísrael til að hefna fyrir árás sem þeir gerðu á sendiráðsbyggingu Írana í Sýrlandi. Íranir gerðu árásuna nú til að hefna Hassans Nasrallah, leiðtoga Hezbollah-samtakana sem Ísraelar drápu fyrir fáeinum dögum og Ismails Haniyeh, fallins leiðtoga Hamas. Oddur, þessi árás virðist ekki hafa valdað neinu tjóni. Nei, sem betur fyrir ekki. Það virðist eins og Bandaríkjamenn hafi eiginlega vitað að þessar árás fyrirfram og þannig geta undirbúið sitt viðbragð og viðbragð ísraelska hersins mjög vel. Nú viðbragðsaðilar eru enn að störfum og eru svona gáða fólki og svona gangur skugga hvort það sé ekki alveg öruggt að hætta sér aftur út á götu borgarinnar, borga Ísraels aftur og það virðist vera hættinni svona liðin hjá. En þessi eldflauga árás verður henni svarað? Já, Ísraelsir segir það. Það er svona verið að ákveða hvenar og með hvað hætti á að gera það. Hvort að það verið gert með samskonar árás Ísraela á Írani, mér finnst það nú ólíklegt. En það er nokkuð ljóst að þetta er ekki til þess fallið að lægja öldurnar þarna. Við sáum alvarlega stigmögnun í nótt þegar að landhernaður Ísraela hófst í Líbanon. Svo var þessi eldflauga árás gerð stuttu seinna og svo er líka stríð á Gaza ennþá, þannig að það er töluverð spenna þarna. Og svo var framun hryðjuverka árás í Tel Aviv í dag skömmu fyrir eldflauga árásina. Já, við erum svona eiginlega ennþá að fá fregnir af því, það var sett gerð hryðjuverka árás í Tel Aviv, eins og segir mjög skömmu fyrir þessa stóru eldflauga árás. Það voru 6 skotnir til bana og svo voru skotmennirnir sem voru 2 þegar voru líka skotnir til bana, þannig að 8 allt í allt. Við vitum ekki ennþá hverju þessi árásumenn voru eða hvers lenskir þeir voru eða hvað þeim gekk til. Við vitum bara lögreglunni til að við vera að rannsaka þetta sem hryðjuverk og við verðum vantalega með frekari tíðindi af þessu seinna í kvöld. En svona aftur á innrás Ísraela í Líbanon, hvað er í raun og veru vitað hana? Já, við vitum að ísraelski landgönguliðar fóru yfir landamærin að Líbanon í nótt og síðan voru gerða sprengjuárásir í Beirut höfuðborg landsins sömu leiðis og það hafa verið skærur þarna frá upphafi átakana á Gaza fyrir tæpa ára síðan þarna við landamæri Ísraels og Líbanon þannig að stigmögnunin hún svona varð algjör í nótt þegar her Ísraels réðist inn í Líbanon. En Oddur, þetta eru flókin átök, hvað býr eiginlega þarna baki? Já, það eru þetta áratuga gömul átök sem að búa þarna baki og þetta er mjög flókin sviðsmynd sem að þarna er. Mjög eldfimar aðstæður og þessi heimshluti er mjög svona viðkvæmur og svona til þess að átta sig einhvern veginn best á því hvernig landið liggur þarna. Þá er alveg best að bara skoða kort og glöggva svo því að við skulum gera það eins núna.
Innrás Ísraels í Líbanon í nótt varð ekki til í tómarúmi. Þvert á móti hefur verið nær viðstöðulaus ófriður í þessum heimshluta síðustu áratugi. Frá því að stríð braust út á Gaza hafa Hezbollah-samtökin og Ísrael skipst á árásum. Og þótt að andi mjög köldum milli ísraelskra og líbanskra stjórnvalda, á Ísraels er aðeins í stríði við Hezbollah, en ekki Líbanon sjálft. Hezbollah hatast mjög út í Ísrael, eins og svo mörg önnur vígasamtök af þessum slóðum, Hútar í Jemen og Hamas og Gaza til dæmis. Írak má sömuleiðis lita hér rautt þó með talsverðri einföldun. Öll þessi samtök eða ríki eiga það sammert að njóta stuðnings Írana. Íranir styðja svo einnig Assad Sýrlandsforseta. Ísrael aftur á móti nýtur mest stuðnings frá Bandaríkjunum og Vesturlöndum almennt. Sádar og Bandaríkjamenn eiga svo sameiginlega óvinni í Írönum. Og þannig má tekna upp víglínuna milli helstu fylkinga í þessum viðkvæma heimshluta. Hér verið að einfalda eins og hægt Bakgrunnur þessara átaka töluvert flóknari og teygir sig til mun fleiri ríkja. En eins og sjá má getur innrás Ísraels í Líbanon vakið viðbragð voldugra ríkja, eins og Írans, Sádi-Arabíu eða Bandaríkjana. Og það yrði mjög alvarlegt. Já, þessi innrás getur vakið viðbragð og við sáum þá viðbragð Írana strax, eins og þú segir. Já, og svona til þess að ná kannski enn betur utan þessa atburðarás alla í daga, þá leituðum við að ná þér svona okkar helsta sérfræðings í málefnum Miðausturlanda hér á landi. Og við spurðum hann svona hvort að mannfall til dæmis í Líbanon eftir þessa innrás geti orðið jafnvel svipað á Gaza og við skulum heyra hvað hann hafði að segja. Tímalaust og jafnvel en meira átök hefum séð í Gaza. Bæði það vegna eðli Líbans samfélags og hvernig mannfjöldin þar um ræðir og líka bara hitt hvar sko, frá sjónuhiði Ísrael hvar skotmörkin eru og hvar ég telja hættan og þar leiðandi held ég að við getum undirbúið okkur undir enn frekara mannfall. Magnús segir að í ljósi sögunar sé landhernaður Ísraels í Líbanon líklega ávísun á stigmögnun. Jafnvel að Hezbollah beini átökunum víðar heim. Það hugsanlegt að eins og þau hafa gert í gegnum tíðina að öll átökin verða ekkit endilega á þessum slóðum, á þessum vígstöðum, heldur við getið þetta breiðist út og það verið ráðast á önnur skotmörk, til dæmis öðrum stöðum í heiminum, til dæmis í Suður-Ameríku eða í Evrópu og þess að þar. Gaza og Líbanon eru ekki einu skotmörk í Ísraelshers. Hann hefur gert árásir á Sýrland og Jemen. Magnús segir að ef til vill líti ísraelsk stjórnmöld svo á að það sé ákveði millibils ástandi í Bandaríkjunum, þeirra helsta bandalagsríki sem kýr sér nýjan forseta í næsta mánuði. Og það bara sýndi sig svo vel að í síðustu viku að þessa aðgerð hófust þegar alls er að þing saminni þjóðan átti sér stað. Og þegar allir þjóðleiktur heims voru í New York, það var ekki eins og réðast á þetta í skjóli nætur. Þeir voru að ráðast á þetta þegar allir heimsins var á alþjóðamálum. Fram að þessu má að segja að sérstaklega stjórn Netanyahu hafa svona líst yfir svona sigri, þetta gengir svona vel frá þeirra bæturinn séð, en sko þetta bara rétt að byrja. Og þá að öðru, starfshópur innviðaráðherra leggur til að tekið verði frá svæði fyrir nýjan flugvöll í Hvassahrauni. Veður skilyrði þar teljist mjög góð. Innviðaráðherra ákvað fyrir 5 árum í samráði við Reykjavíkurborg og sveitarfélögin á Suðurnesjum að hefja rannsóknir og könnun á að byggja nýjan flugvöll í Hvassahrauni, sunnan Hafnarfjarðar. Hefur verið unnið því síðan og var niðurstaðan kynnt í dag. Flugvöllurinn yrði innanlandsflugvöllur sem sinnti einni æfingaflugi og yrði varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll. Gert á fyrir 5x5 ferkilómetra svæði, 2x3000 metra flugbrautum og þeirri þriðju helmingi styttri. Eðli málsins samkvæmt vega veður skilyrði þungt. Mælingar leiddu bara ekki ljós nein veður skilyrði sem mælti gegn byggingu flugvallar í Hvassahrauni. Og reyndar svo að veður fast skilyrði þarna eru bara mjög áþekkt því sem á Reykjavíkurflugvelli. Og hvað var að skyggn og skýjahæð betri heldur en á Keflavík. Það er ekki gert ráð fyrir að það hefði mikil áhrif á þjónustustigið að færa innanlandsflugi frá Reykjavík, en áhrifin yrði mun meiri af innanlandsflugi færi til Keflavíkur. Niðurstaða skýrsluhöfunda er því að leggja til að umrætt svæði verið tekið frá. Áhættumat sé í vinnslu og það getur verið tilbúið 2026, auk þess sem huga þurfi að fjármögnun og fleiru. Stóra spurningi sem brennir á flestum snýr að því hversu nálægt Hvassahraun eldstöðvunum á Reykjanesskaga. Hér sjáum við svæðið sem skýrsluhöfundar sjá fyrir sér sem flugvallarsvæðið í Hvassahrauni. En á Reykjanesskaganum fjöldi eldstöðvakerfa eins og sjáum á hér.
Nú síðast gaus úr sundnungagígaröðin í Svartsengiskerfinu og þar áður í Fagradalsfjallskerfinu. Það kerfi sem næst mögulegu flugvallarsvæði svo Krýsuvíkurkerfið. Í skýrslunni dregin upp mynd af því hvernig hraun gæti flætt inn á flugvallarsvæðið ef það kæmi til eldgoss þar. En þeir sem standa að þessari skýrslu, þeir hafa hins vegar takmarkaðar áhyggjur á þessu. Þarna séu bæði hagstæð veðurskilyrði, þarna séu verulega lítil hætta á áhrifum af hraunrennsli og þarna séu lítil áhrif á nýtingu innanlandsflugsins. Þannig að þetta eru þessi þrír þættir sem að hópurinn dregur saman. Jarðvísindamennirnir hafa núna farið yfir þetta og komast að því að náttúruváin akkurat á þessu svæði er hverfandi. Þannig að með það verður að treysta vísindamönnunum í þessum öflum eins og öðrum. Það sem gerist næst það að við tökum skýrsluna bæði í mínu ráðuneyti og svo líka í samstarfi við sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu og vegum og metum hvað sé rétt að gera næst. Já, Höskuldur Kári, samhliða þessari skýrslu, þá var kynnt í skýrsla hvernig það efla almenningssamgöngur milli Keflavíkurflugvallar og höfuðborgarsvæðisins. Hverjir eru helstu niðurstöður þar? Já, það eru lagðir fram svona 15 aðgerðarpunktar meðal annars að auka tíðni strætó ferða. Það verið að tala það að bæta aðgengi, að upplýsingagjöf til almennings og gera almenningssamgöngur samkeppnishæfari. Staðreyndin svo í dag er ódýrara fyrir fólk að fara á bílnum og skila hann eftir upp á Keflavíkurflugvelli frekar en að taka rútu eða strætó. Rúturnar eru ekki að keyra eftir svona fastri tímaáætlun, stundum eða oftast bara beðið eftir því að þær fyllist og strætisvagnar þeirra leiðakerfi er ekki miða við flug áætlanir, þar að leiðandi fyrsti vagninn á morgnana er að fara klukkan 5 mínútur fyrir 7 og það segir sig sjálft að það hentar ekkit fólki sem er að fara í morgunflug. Nei. Þannig að skýrsluhöfundar segja það er að mörgu að athuga og þetta mun taka tíma. Já. Fyrsta skrefi er svolítið að þetta þarf samstillt átak. Þetta eru margir aðilar sem koma að málum þannig að það þarf í raun og veru svolítið að stilla saman strengi og ef það á að breyta fyrirkomulaginu eða bæta við valkostum, þá gerist það ekki öðru sig en að í raun og veru skapa vettvang þar sem þessi máli eru farin í og farið í viðandi greiningar til þess að sé í raun og veru hægt að færast í eitthvað annað form, hvað sem það er lestið eitthvað annað. En Daði minnist þarna á lestir, er eitthvað talað lest til Keflavíkurflugvallar? Nei, ekkert sérstaklega. Það eru nefndar sem svona möguleg framtíðar lausnir ekkert fari frekar í greiningu og því fyrst og fremst eru menn að horfa á lausnir sem hægt að grípa til á næstu árum. Höskuldur Kári, takk kærlega fyrir þetta og við snúum okkur að allt öðru. Fjölskylda Lúðvíks Péturssonar sem lést eftir að hafa fallið ofan í sprungu í Grindavík í byrjun árs fer fram á heildstæða rannsókn á slysinu og reynt verði að ná líkamsleifum hans upp úr sprungunni. Umfangsmikilli leit í sprungu við Vesturhópi í Grindavík var hætt eftir að hafa staðið yfir í 3 daga og Lúðvík Pétursson var talin af. Vinnu eftirlitið skilaði í dag skýrslu slysið sem dregur upp nokkuð dökka mynd af aðdraganda þess. Þar segir til dæmis að fullnægjandi áhættum að hafi ekki legið fyrir og vísaðir til þess að skipulag hafi verið óreiðukennt og verkstjórn óskipulugð. Vegagerðin tók nýverið við verkefninu. Strax í upphafi að þá settust við náttúrulega niður og skrifuðum mjög strangar öryggisreglur kringum þetta verk af því að alvarleikinn er okkur öllum ljós. Jarðskannar og drónar séu notaðir í miklu mæli og áhættumat sé gert fyrir hvert verkefni. Bróðir Lúðvík segir mikilvægt að dregin verði lærdómur á slysinu. Að slysið verði til þess að menn muni mögulega átta sig á því að hlutir hefðu betur verið gerðir öðruvísi og þetta get ekki gerst aftur. Fjölskyldan gerir 2 kröfur. Annars vegar að allt verði gert sem mögulegt er til að finna líkamsleifar Lúlla og hins vegar að það fari fram góð, óvilhöll rannsókn á öllum hliðum málsins. Í lokskýrslunar segir orð rétt. Í ljósi aðstæðina í Grindavík, þar sem atburðar á sig tengslu við náttúruhamfarir var enn í gangi, má velta upp hvort þetta tiltekna verk hafi verið áhættunar virði. Þessi loka orð í skýrslunni, hvað finnst þér þau? Þarna var einhver losaragangur á og ég held að einhvern veginn að loka orðin séu kannski ábending vinnu eftirlitsins það að menn þurfi að meta þetta og hvort að það hafi verið, menn hafi verið að taka þarna áhættu sem að var óþörf. Þetta var ekki verkefni sem að var svo háð tíma að það þyrfti að æða í það eins og var gert. Ég held að það
ég held að geta enginn verið ósammála því lengur. Miðflokkurinn er hástakkværi nýjasta þjóðarpúls Gallups fylgi sjálfstæðisflokksins minkar en Vinstri græn bæta þessi fylgi en þó ekki nóg til að ná manni á þing. Stuðningur við ríkisstjórnuna mælist sá minnsti frá upphafi mælinga. Samkvæmt þessum nýjasta þjóðarpúlsi Gallups fengi samfylkingin 26% fylgi svipað og síðast. Miðflokkurinn tekur stökk fer úr 16% í síðasta þjóðarpúlsi í 19% á meðan sjálfstæðisflokkurinn tekur stökk í hina áttina fer úr 17% í 14%. Viðreist með 10% svipað á síðast og Píratar 7,6% sem svipað á síðast. Flokkur fólksins bætir við sig og fer úr 7 í 7,5% og framsóknarflokkurinn fer úr 7% í 6%. Sósíalistaflokkurinn lækkar örlítið og mælist með 5% en Vinstri græn bæta við sig 1% stigi og fá 4%. Fylgi við ríkisstjórnina minkar 1% og mælist nú 24% sem minnsti stuðningur við ríkisstjórn frá upphafi mælinga. Ef horft til fjölda þingmanna þá fengi samfylkingin 19, miðflokkurinn 13, sjálfstæðisflokkurinn 9, viðreisn 6, Píratar 5, flokkur fólksins 4, framsóknarflokkurinn 4, sósíalistaflokkurinn 3, vinstri græn kæmi samkvæmt þjóðarpúlsi Gallup ekki manni á þing. Samkvæmt þessum þjóðarpúlsi getur samfylking og miðflokkur myndað eins þingmanns meiri hluta ríkisstjórn og ekki verðist þekkt að mynda ríkisstjórn án miðflokks eða samfylkingarinnar. Staðan gæti því orðið nokkuð snúin. Enn ekki ljóst hvenær næstu alþingiskosningar verða þótt margir tali næsta vor. Viðræður Eflingar og samtaka fyrirtæki í velferðarþjónustu standa enn yfir hjá ríkissáttasemjara. Fundi í deilinu var frestað síðdegis í gær en hófst að 9:00 í morgun. Deilan snýst í grunninn mönnun en ekki kaup og kjör. Efling segir að skriður sé komin á viðræðurnar en hafði áður boðað verkfall yrðu ekki lagðar fram á fundinum raunhæfar tillögur til úrbóta í mönnun á hjúkrunarheimilum. Mark Rutte, nýr framkvæmdastjóri Atlantshafsbandalagsins, boðar áframhaldandi stuðning NATO við Úkraínumenn. Rutte fyrrverandi forsætisráðherra Hollands og tekur við af Jens Stoltenberg sem verið hefur framkvæmdastjóri NATO undanfarin 10 ár. Rutte kom hingað í höfuðstöðvar NATO í Brussel í morgun og tók formlega við starfinu á fundi Norður Atlantshafsráðsins, þeim síðasta af það bil 1000 sem Stoltenberg hefur stjórnað á sínum langa ferli hér. Þar fekk Rutte tákrana gjöf íslenska fundarhamaran eftir Ásmund Sveinsson sem Íslendingar gáfu NATO fyrst árið 1963. Það eru talsverðar áskoranir sem bíða Rutte hér. Aðildarríkin þurfa að auka útgjöld til varnarmála og ekki síst að auka vopnaframleiðslu. Mögulega endurkoma Donalds Trump sem bandaríkjaforseta gæti valdi skjálta innan NATO nokkuð sem Rutte segist ekki hafa áhyggjur af og hann þarf að halda samstöðu aðildarríkjana gagnvart stuðningi við Úkraínu. Supporting Ukraine is the right thing to do. And it is also an investment in our own security. Because an independent and democratic Ukraine is vital for peace and stability in Europe. And the cost of supporting Ukraine is far, far lower than the cost we would face if we allow Putin to get his way. Meiri aga þarf að sýna í uppeldu og námi barna, segir lektor við Menntavísindasvið Háskóla Íslands, svo betri námsárangur náist. Veita á foreldrum sérstakan stuðning vegna ábyrðar þeirra í menntun barna sinna. Hlutverk foreldra í menntun barna sinna þarf að vera meira og auka þarf tengsl þeirra við skólana, segir lektor við Menntavísindasvið Háskóla Íslands sem hélt erindi þetta á fjölmennu menntaþingi í gær. Við þurfum að taka saman höndum nám og velferð barna, foreldrar og skólin og styrkja tengslin þar á milli því þá rannsóknir sýna að það bætir námsárangur barna ef að foreldrar og skóli hafa náin tengsl. Unnið við að styrkja stöðu foreldra innan skólastarfsins þar sem þeir geta fengið stuðning vegna uppeldis og námsbarna sinna og setið námskeið. Það er það sem við erum að reyna að þróa núna að Háskóli Íslands í samstarfi mennta og barnamálaráðuneytið foreldrafræðslu og leiðsögn fyrir foreldra innan skóla. Dæmi hafa verið að foreldrar hafi tekið barn úr skóla til að fara í frí með fjölskyldinni á miðjum námstíma. Anna segir slíkt hafa verið áberandi kringum 2007 og svo aftur núna en merki sé að slíkum tilfellum fari fækkandi. Það er líklega að draga úr því núna að fóreldrar sé að taka börnin sín úr skóla
En það var svo sem varpa fram með svona hugaflugsmynd hvað fólki fannst í morgun á þinginu helst áskorun í skólastarfi og það var agaleysi. En agaleysi hverra það skal ósagt látið. Jimmy Carter, fyrirrandi bandaríkjaforseti, fagnar aldar afmæli í dag. Carter var forseti á árunum 1977 til 1981 og þó að hann hafi ekki náð endurkjöri, hefur ferill hans alla tíð síðan verið ákaflega farsæll. Hann hlaut til að mynda friðarverðlaun Nobels árið 2002. Carter fyrsti bandaríkjaforsetin sem nær 100 ára aldri, en hann hefur í tæp 2 ár verið í líknandi meðferð á heimili sínu. Hann hefur ekki sést opinberlega síðan eiginkona hans Rosalyn var jarðsungin í hittifyrra. Sonarsonur Carter segir hann þó staðráðin í að greiða Kamala Harris atkvæði sitt í forsetakosningunum í nóvember. Bergsteinn, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Sko, deilurnar og Reykjavíkurflugvöllur ekki jafngamlar Jimmy Carter en næstu því og við ætlum að tala Hvassahraun og niðurstöður starfshóp sem kynnti þær niðurstöður í dag að Hvassahraun sé mögulega álitlegu staði fyrir innanlandsflugvöll þrátt fyrir eldsumbrot á Reykjanesskaga. Ætlum að ræða þetta við Eyjól Árna Rafnsson sem er formaður starfshópsins og svo í framhaldinu og hittum við leikstjóra og samstarfsmann David Attenborough sem er að gera myndum laxa á Íslandi. Já. Og svo ætlum við að kíkja á æfingu á litlu hryllingsbúðinni norður á Akureyri. Takk fyrir þetta Bergsteinn, við missum ekki á Kastljósi kvöldsins og við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs. Það spáða því að verði suðvestan gola eða kaldi og víða súld og dálítil rigning með köflum vestan og norðanvert landið en lengst af þurft suðaustan til. Hiti verður á bilinu 4 til 10 stig og það vaxandi norðaustanátt á Vestfjörðum annað kvöld með kólnandi veðri. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Miðasalan fyrir Evrópumót kvenna í fótbolta sem verður í Sviss næsta sumar hófst með óvenjulegum hætti í dag. Sýning til heiður Sigfúsi Sigurðssyni kúluvarpara, fyrsta Ólympíufara Selfyssinga var opnuð á Selfoss í dag. Og franska liðið Brest byrjar frumraun sína í meistaradeild Evrópu í fótbolta með miklum látum. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og það var helst í þessum fréttatíma að Íranir skutu 200 eldflaugum á borgir í Ísrael í kvöld. Árásin kemur beint eftir innrás Ísraela í Líbanon sem hófst í nótt. Rétt fyrir eldflauga árásina skutu hryðjuverkamenn 6 til bana í Tel Aviv. Eftir stig mögnun síðasta sólarhringin geti mannfall í komandi átökum tvímælalaust orðið svipað og á Gaza, segir sérfræðingur í málefnum mið Austurlanda. En sko þetta bara rétt að byrja. Hvassahraun góður valkostur fyrir flugvöll að mati starfshóps sem skoða hefur málið fyrir innviðaráðuneytið í hálfan áratug. Elds umbrot á Reykjanesskaga breyti þar engu Fjölskylda mann sem lést eftir að hafa fallið ofan í sprungu í Grindavík í byrjun árs vill að allir þættir verði rannsakaðir. Vinnu eftirlitið dregur upp dökka mynd af aðdraganda slyssins í nýrri skýrslu. Miðflokkurinn bætir við sig í nýjum þjóðarpúlsi Gallup og fengi 19% en sjálfstæðisflokkur tapar fylgi og fengi 14%. Stuðningur við ríkisstjórnina svo minnsti frá upphafi. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttatímar í útvarpi sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is og svo að senda okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En við á fréttastofuna, við ætlum að setja gott að sinni. Verið þið sæl.